Spilers en trainers fan VV De Gerdyk binne lulk op de gemeente. It trainingsfjild fan de klup is der sa min oan ta dat it eins net mear brûkt wurde kin. De klup is benaud leden te ferliezen as der net gau wat gebeurt. Der soe in keunstgersfjild komme moatte om dit soarte wetteroerlêst foar te kommen. Hoe djip binne dy plassen hjir gemiddeld? Nou, as it yn de goede wetterplassjes, dan hast in eh, flinke kletspoat, ja. Ja, dy skuon fan dy, eh, dy wienen oait wyt? Dy bin eh, oait wyt west, ja. Mar eh, dat, dat ha se noch wol probearre te waskjen, mar dat, eh, no ja, dat slagget net mear, nee. Goed trainen is der net mear by. Want hiel folle oefeningen dy't wy yn de holle hawwe, dy kinne net, omdat, omdat it fjild gewoan waardeloas is. En dan moatte je mar oare dingen betinke, puer om it trainen troch te litten gean. Dus as je iets oars dwaan wolle wat net kin, ja, dan fersin je mar in lyts partijtsje of sa. Of iets, sadat se toch noch traine kinne, mar de kwaliteit wurdt der absolút net better fan, nee. En de bern fine it mar neat. Falt je te trainen, man? Nee, totaal net. Echt net. Echt net. Kin echt net. Want wat betsjut it? Jim skoppe de bal dan? En dan, dan stopt hy gewoan mei rollen. Kin se it mooglik sitte, dan helpt God net iens. De oplossing leit foar de hân. Dus hjir moat gau wat oan gebeure? Ja. En wat? Keunstgers. Ja, ik, eh, die, die vraag die snap ik heel goed, die, die behoefte ik. En uh, ik denk ik dat ze gelijk hebben. Allinnich in uh, kunstgersfjild kost om en by de, de fjouwer ton. Uh, dus dêr moatte we foar sparje. Dat jild is der op dit momint net. Uh, mar ik fyn wol dat we dêr as gemeente nei, nei op syk moatte. Uh, want ik snap de wens. Allinnich dat is foar de koarte termyn foar dit probleem net de oplossing. De gemeente wol earst oan de slach mei in tuskenmaatregel. Dêrby wurdt it fjild renovearre en komt der nije drainaazje. Neffens de klup moat dat fluch gebeure, want oars kostet it leden. Ik tink dat elk, elk bern dy't op fuotbal sit, dy wol graach twa kear yn de wike traine. En uh, ja, as it hjir net kin, troch, no ja, sa't je kinne sjen, troch dit fjild, dan gean se it ergens oars sykjen. En dan uh, bin ik wol bang dat se aanst fuortgean, ja. Al is der ien ding dat it fjild wol leuk makket.